Qhov no ces kuv hais no rau koj tub no koj txawm muab koj lub YouTube coj los rau kuv hais lus ib pliag los mus rau peb tsoom Hmoob, es tus ho tsis nyiam los yeej tsis yuam tsis txi, tus ho yog nyiam los puas tsis ho coj mus kawm mus sib qhia rau yav tom ntej na. Ces kuv ces hnub nyoog twb yog 60 tawm xyoo lawm, kuv twb laus lawm. Tag nrho rau peb tsoom Hmoob na, nyob li kuv yuav hais ib qho lus rov txhais lus rov Hmoob los mus rau tag nrho rau peb tsoom Hmoob. Mas ces yuav kom kuv ua tias kuv txawj txawj ces kuv yeej tsis txawj txawj npaum li cas thiab. Tab mas ces tag nrho kuv niaj hnub saib ua hnub ua hmo ces qhov txhia chaw puav leej tawm tag huv lawm. Tab nyob li ntawm cov lus rov uas peb Hmoob tej lus rov ces saib ces zoo li tsis muaj leej twg tawm los hais. Ces qhov no ces kuv tham li no kuv hais ob peb nqe lus rov no los rau, ces koj tus koj ho thaij los ua koj tsaug koj tseem ho muab koj lub sij hawm los rau kuv tham lus no los ces koj ua tub los koj txhob xav li cas thiab tag nrho thov txim ntawm peb tsoom Hmoob sawv daws, tus hlob tus yau tus nyiam los puas tsis, tsis ho saib ho tsis nyiam los puas tsis muaj sub mus tom ntej hais li no. Ces kuv tsis yuam tsis txi leej twg na, kuv nyob tsawg kwv tsawg tij nyob rau nrab teb no nyob rau Nyab Laj qaum teb no los tsawg kwv tsawg tij. Ces kuv yuav nim no hais ib nyuag qhov lus rov los rau peb tsoom Hmoob sawv daws, tej tub tej ntxhais twg ho xav kawm los puas tsis sim ho kawm mus na, ho tsis xav kawm los ho muab swb mus tom ntej ho txhob kawm. Ho li no na, ces kuv hais lus rov ces raws li qhov kuv paub ces lus rov muaj txog ob peb hom lus rov. Mas yog li kuv yuav hais na, lus rov ces yog uas thawj thawj nqe ces hais ces tias loj kab lus mas loj dab li tseev no ces hais tias yog koj mus dab tsi. Nqe thib ob, coj kaim cua maim cua daim cab daim tsis ncaim no ces hais tias koj mus dab tsi thiab. Nqe thib peb, coj kab cua maj cua dab cab dab tsis ncaj no ces yog koj mus dab tsi thiab. Loj kab lus mas loj dab li tseev los plaub na, ces nqe thib plaub na, mas koj mus dab tsi no thiab xwb. Ces nqe thib tsib, loj kua lus muag lua dua lab dua li tuag, koj mus dab tsi thiab. Hais no na. Ces nqe thib rau, koj toog nroj mus toog ntus ua toog dab toog nrab tsis toog nrig, yog koj mus dab tsi thiab. Ces nqe thib xya, koj yob mus yub ua yuav da yab tsis yib, ces nqe thib yim na. Nqe thib cuaj mas koj xab xo mus xab xus u xab xua tsu xab xis no los yog mus dab tsi thiab. No mas yog kuv lus rov ntawm qhov kuv paub, ces yog li no thiab xwb es hais rau, ces peb tsoom Hmoob es tus twg ho xav kawm los puas tsis, ho siab deb los cia li hais tias ho yog ho nyiam los puas tsis taug kev tawv tuaj ho xav tuaj nrog los kuv mam qhia rau nej nawb. Es ua nej tsaug thiab ua koj tus ua tub tsaug mog.